Je veux bâtir pour toi, madone, ma maîtresse, un hôtel souterrain au fond de ma détresse, et creuser dans le coin le plus noir de mon cœur, loin du désir mondain et du regard moqueur, une niche d'azur et d'or tout émaillé, où tu te dresseras, statue émerveillée. Avec mes vers polis, treillis d'un pur métal, savamment constellés de rimes de cristal, je ferai pour ta tête une énorme couronne, et dans ma jalousie, ô mortelle madone, je saurai te tailler un manteau de façon barbare, roide et lourd, et doublé de soupçons, qui, comme une guérite, enfermera tes charmes, non de perles brodées, mais de toutes mes larmes. Ta robe, ce sera mon désir frémissant, onduleux, mon désir qui monte et qui descend, aux pointes se balance, au vallon se repose et revêt d'un baiser tout ton corps blanc et rose. Je te ferai de mon respect de beaux souliers de satin par tes pieds divins humiliés qui, les emprisonnant dans une molle étreinte, comme un moule fidèle, en garderont l'empreinte. Si je ne puis, malgré tout mon art diligent, pour marche-pied tailler une lune d'argent, je mettrai le serpent qui me mord les entrailles sous tes talons, afin que tu foules et railles, reine victorieuse et féconde en rachat, ce monstre tout gonflé de haine et de crachat. Tu verras mes pensées, rangées comme les cierges devant l'autel fleuri de la reine des vierges, étoilant de reflets le plafond peint en bleu, te regarder toujours avec des yeux de feu. Et comme tout en moi te chérit et t'admire, tout se fera benjoin, encens, oliban, myrrhe, et sans cesse vers toi, sommet blanc et neigeux, en vapeur montera mon esprit orageux. Enfin, pour compléter ton rôle de mari et pour mêler l'amour avec la barbarie, volupté noire, des sept péchés capitaux, bourreau plein de remords, je ferai sept couteaux bien affilés et comme un jongleur insensible, prenant le plus profond de ton amour pour cible, je les planterai tous dans ton cœur pantelant, dans ton cœur sanglotant, dans ton cœur ruisselant.